Anya laki din! Anyat ko na, ni Vilma. Ada sa bali alalaki iti biyag na, ludeng. Ay nawon na, day tatipod no. Agasam, agsinsin-narak da kano ija ili tunggal malpas ti trabaho da. Anya, asino mat tinakadamagam iti day da. Ay nanana, amumatan dito'y lugar tayo. Agkaywara ti chismosa. Ado tinakakita kadakwada. Anya, ay, sayat at talaga day ja, Vilma. Dila tamapnag kinilakay na. Agindadalos nga agsasao. Ngam isumat ti adasan anasayat nga aramid na. Ay na. Una yun aya. At dalang aruden lang nila kay na. Ngam agsapol pa ilaang iti sa bali ti awanan baen. Nakapulis ka. Sa di naman iti papanam. Ay, mapanak man ijayan ni bakla. Mapan ka man ijayan. Agmalmalam kayo lang agmarmarites. Di ka kaaglaba. Tanaurnong man iti moreng. Pumanagna ka. Ay, nalaki din nila kay aya. Aglabaak ka din ton bigat. Adaw ti mabalim mong aramidin dito'y balay ludeng. San lang aglaba. Kita man taglawlaw tayo. Nakasamsamukay. Di ka pa makadalos may. Naina, nagado nga imbagamon. Ay, di ta ka man langan. Nagbara lang aro doon ti panawon. Baon ka pa ilang nga baon. Oh, Luding, adda ka? Ay, wen mare. Imayak ta nagbaray jabalay. Naimbag dito'y ayan yo. Tapresko ti angin. Ay, katuan Katno kayat mo ti presko nga angin, agmula kamat nga minti kayo, iti aglawlaw ti balayo. Iti kasta, at damat ti malangab mo a presko nga angin. Anyakit nga agmula nga ibagbagam mo. Matayak tumalangan. Di pa'y dimakkel ti kayo nga imulak no bilang. Anya? Hay, ti ko namkit ne, sadot mula day ta. Day ta lang amin agmarmaritas ti amom. Kat? Anya manan ti umay mo imarites? Amok nga adda manan imet mo, abalita. Ay, syempre, adda talaga. Amom ka din ni Vilma. Adda ka no lalaki na. Ha? Ni Vilma nga asawa ni Manong Michael? Asino pa'y kumatis sayat a Vilma dito'y ayan tayo ngay no saan nga iso? Anya? Ay kat, asino ay matilalaki na? Jak amo no asino. Basta nadamag ko nga adda ka no lalaki na. Agsinsin-narak da ka no kalpasan ti trabaho na ija ilay. What? Ay, apo Inusar na ang aro ti kinapintas na. Tapno mga lilaw iti sa bali a lalaki. Anya lagit din aya. Nakaluto akaw. Nangang kami pa yan kadagiti ubeng. Ngam itakalaan. Aya? Aya, kulang pa lang. Kas kalamangin insulto. Oh. Nagawid ak lang arudan at dapay lang ang reklamo. Agreklamo ka ano sa anak ang nagawid. Anya? Ay kayo naturo ka kumayain na. Ha? Unay dahil tanan nakimaritis mo. Abutin pa terapi. Oh. Ay, sumardeng ka man, Brando. Nabanugak. Sumanao ka pa ilaang. Apay siya, nagapuwa ka jay bangkag. Sana kaya nabanaw. Maala, uston! Ada ka dinabati yung amakan. Mabisi na. Bakit? Narabian ka? Wala kay. Napan kami pa'y ngamin kin ni Vilma ijay ayan ti may sa ako marini. Gimatang kami iti chili oil alako na. Imbag lang nga irisel mi man. Kasta aya. Ay katuan ala. Mangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubing. Tadidakan na uray. Nangan kayon, sapay gimatangak iti sidaan. Kat, si daan tayo na inton bigat. Wala, iref ko nga rod iti sidaan. Mga nakon, tama ka inanaak matang. Kanayon matang nagkuyog da Vilma ka ni Brenda. Aha, siguro, naalyan matan ni Brenda iti aramid da dya a Vilma. Ha?
Anyat kayat mo asawan, sigurado nga damatan sa bali a lalaki iti biyag day dya a babae. Kitaan nyo mamati pa nagpurpurmana no rumwar. Atiw na pa iti babae a babayadan. Naka-make-up, kas kada naka-earrings iti nagdadakkel. Anya! Ay! Isuksukat na ni Carlito. Sinorwan ni Vilma ni Brenda nga aglalaki no kasta. Ay! O na yan day dya a Vilma. Bad influence iti kadwa na babae. Ay na, nagmayat lakit din ti agtibab iti sungo aya. Awanan bain at talaga day jay aluding. Ne. Apayan bakit? Agong unget ka mata si Mangpay. Ay na, day jay aluding ah. Nuan niya laditan ti imarmarites na. Awan mo't pamaneknek na. Di lang nga tamabutang ang maidarom ti awanan bain at chismosa. Amumatan ti ugali day jay a babae. Naglaing nga agarami diti istorya. Ay no, jak makapagtepel. Sugudak ijay balayda. Uray adda nila kay na. Jak mabutang kunak tumag. Apay aya, anya nga min tinapan naman ng imarmarites. Agasam, adu kanupay ti gumatgatang ijay tersena ni Bakit Magda. Ibagbaga na kano nga adda lalaki ni Kumari Vilma. Tidakis na, inramraman na, adda kanumot lalaki, inakaran na kano ni Vilma. Anya? Ay. Nagalasan nga istorya dayta. Ay matibab ko talaga ti subsub day di babae. Masabat ko lang. Ala, bayamon bakit? Tinapatag, saan apod no dagiti imbagbagana? Ngam nakababain ka dagiti tattao anak ang ngaglakay. Jak maaklon timbaga na, gaputawan mo't dakas nga aramida. Oy, girl! Mabuti at nagparang ka dito sa bahay ko. Wen, imayak tamaboring nga kay Jabalay. Apay, adda ka di maritis mo? Awan, kaya't ko lang nga maamuam. Akas na unay ti pungtot ni Brenda kan ka. Ha? Taapay ka no? Apay adamagan pa'y laeng, Kat amumet dagiti imbagbagami di tersena ni Bakit Magda nga damat lalaki na. Ay na, dahil tati pagungungtan na, ay kat nagilti iso ang makaungat. Ha? Tapno ibagakmatken ka, sa anak amabutangken kwa na. Di ure pa agginubal kami, di igit ti kalsada, sa anak amabutang kunakmanan. Oh! Ang mga nukon ko nam lang dayta, ngam takrot kamat gayam. Di oray ingkaya ba ni damat lang? Awan tiluding atakrot kunaktumat. Ay nalakay, kita man da ito'y viral video dito'y Facebook ita. Kita Ha? Anya day tayo? kita da ito'y naglak na nakabutbutang. Naglak! Wen, dagito'y dua, sanda ka nung agasawa, adala ang relasyon da. Ay na, apo ka aryak akitaan. Naglak, kasanupay nga da ito ita, nakababa no ipanda iti ospital. Makapaalak matanda gito'y. Nya? Makarik na kumamat ng dabil maka ni Brenda. Day tala aglalaki ti amuda. Day damabutang nga ang mga no aglakmat. Ay, nakabutbutang nga talaga daytoy lakay. Iso arumbang nga agbutang matan dagiti adda aramid na akas ka dagiti kaaruba. Lakay, nabuyam ka di viral video ita iti Facebook. Jay ka di naglak ti bagbagam bakit? Una, nabuyak day jay. Kaasi damit. Un nga rod, kaasi da talaga. Tunggal ago penak iti Facebook, iso ti makita. Uray siyak. Isu lang nga isu ti lumabas. Anya nga tatikos na day dyan, no apay mo't anaglak. I-search mo man iti Google bakit? Tauray siyak. Jak matlaam mo. Apaw! Kastaan, di ba nagkatkatawa?
Kasla ka ni busana ng tilubong. Kasla saan ka na makakatawa itong bigat. Hoy! Apay aya, anyat kat katawaam. Ito'y manay, kita Anya? Paragan ka, nakakatkatawa day ta viral anaglak. Saan mo? Gamti pa kaalakak. Da Brenda ka ni Vilma. Ha? Sapay la ko matamang rik na damutan adwa. Nga med, day tala aglal lalaki ti aramiden da. Ah. Anya nga tamad no isuda ti aglak. Sakit ag-viral. Ay sus, nagalasan ngay. Sumikat da lang araw da din na oras. What? Oy, da kayo akaruba. Analay nga aglalaki. Aglakan, dagiti daduma. Ang mga no da kayo matan ti sumarunaw. Hoy! Anya ka din day tang ibagbagam. Ang mga numangag da ka. Agbirbiro ka lay ti kaapam kunakman ludeng. Saya tay may ka dito'y tirsinak si kabran daw. Apay aya nana. Nagagkudya ipukpukaw ni Ludeng itay laang. Ha? Magbaga ang mama ni Bakamaw. Day talag birbirok iti apat yar aramiden na. Nana? Maranaan to lang ata ni Ludeng timang tibab iti subsub na ta makita. Kanayon nga umay dito'y nga umay agchismis nga paspasurutak latan Bagbaga ma ka na yun, nana. Talaga nga isunsamit ito ugali na. Tunggal baga. Siyak pa lang miti pagbalinan na, dakas. Ibagam kwa na. Saan anasaya at dyan nga aramiden na. Nang runa no awamot pamanagnak na nga dalalaki da Vilma ni Brenda. Ay no idarumda nga ta. Ada nga ta maaramidan na. Anya kamutim bakit? Panunutom kumamit at ipakaybabay nam no bilang laing. Salbagari day. Nay, anya ka din day nga ibagbagam. Adanag ko na kanyak. At ila kan ipukpukaw mo dita karuba. Oh, Asino man ang tinagsanga at idila na nga nagkunakan ka iti dayta? ay di mon saludsudem pay. Ay na, pangasim man ludeng. Baliwan man dita nga ugalin. Di mon orayan nga damang tibab dita subsub maw. Oh, Asino kumamat timang tibab kanya? Ada ka di mat naturad ang mga ramid iti dayta kanya? Awan, Brando! Awan! anya. Mabot ang amin dagiti kukumarik kanyak. Ang mga nupampanunutam ani Vilma wano ni Brenda. Oho, isodan to pa'y titibabag tagnakam da. Day tala aglalaki ti amuda. Apay, adda pa managnag mo aya. Ala ano, di mo kati mabagbagaan. Makamu ka para makita. Anya, saan ka ngagtrabaho intun bigat? Kunang bakit? Saan lakay? Sa anak nga agtrabaho, tainakman kasarita ni Luding. Talaga asaan pa'y anagsarsar deng tingiwat na angaw-ngaw. Ah, Uray la ipukpukaw na iti kaadwan ti istorya nga inararamid na. unay matanda di aluding aya. Anya la unay ti maalala na iti panagar-aramid na iti istorya. Ay sus, into no naranaan na day tao nga awan pasensya na. Diyak lamon. Talaga amaranaan na. Payman day ja babae, siyak man ti mangtad iti pagnakman na. Ha? Ay, ikat ala, no anya ti amom apagnakman na. Arami daw, ngam di mo labsang tanarigatan. Naglablabas ang nagar-aramid iti istoryana. Labsak mo ti aramidak kankwana. Anya? Ha? Para makita. Apat ti sapsapulin na ka. Payman. Adda ka no nang idanon kanila kay ko. Nga uray ko la ka no impukpuk ti aramid da Brenda ka ni Vilma. Ay naapo aya. Di da pa'y aglak tapno agnakam da. Ha? Apaw? Una yan, day tapa nagkatkatawa. Ha? Nay, apa yan? Ay, sasos, naglakmat ta pangamon. Ay, karo ba? Tulong! Niluding naglak ti pangana. Ay na! Nagmayat man ti isusungad ko. Ah? Apag isumat ang naglak
ti pangana day ta babae. Ay na, Brenda pang asim. Tulungan ako ma, itaraytan nilo din iti hospital. Ang mga nusaanan nga agsublipay ti pangana, naglakmatan. Ipantapay laang iti ospital. Ay saanan? Kastoy laangan. Ay sus, apay at inong pamatan. Maminsan pay! Ay sus! Day tatirungkan ka. Anya ti bagbagam. Di kami pa'y laaglak kadagiti lalaki mi. Salbag ka. Sapay la kuma. Tagnanayo nanday ta panaglak ti pangam. Chismosa ka. Ay na, kung naglakit din no saanan nga agsubli tinaglak apang. Agyaman ka. Gapu ta nagsubli ti pangam. Gapu iti panangtong pakken ka. Brenda. Anya, ibagam lang. No kayat mo pa'y nga aglak day ta pangam. Tatong paan ka iti kasta unay. Saanan, Brenda? Pakawanan na kumaiti panangis istorya kada kayo ka ni Vilma. Anya apakawanin nga ibagbagam. Tungpaan ka pa'y kitdia. Tapno mariknam, isaan mo pa'y anarikrik na. Oh, aday ta, ibagbagam adi kam pa'y laaglak iti lalakik. No asino man day ta nga ibagbagam alalakik. Ha? Salbag kakit di. Brenda, gusto ko mamatan na. Dila ko man nagsubli day tapangam. Isula ko man tinaglak nga agnanayon. Iti kasta, mapukaw titismo sa dito lugar tayo. Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Parang Tarabay.